Jan Kasprowicz, hymny. Dies ire. Trąba dziwny dźwięk rozsieje, ogień skrzepnie, blask ściemnieje, w proch powrócą światów dzieje. Z drzew wieczności spadną liście. Na sędziego straszne przyjście, by świadectwo dać psalmiście. A ty, psalmisto pański. Nastrój harfę swoją już na ostatni ton. Grzech krwią czarną duszę plami. Bez obrońcy staniem sami, którzy zlituje się nad nami. Kyrie eleison. O Boże, Ty bądź naszą łaską i obroną, Kyrie eleison. O głowo owinięta cierniową koroną. Gasnącym wieki wieków, spojrzyj na nas okiem. O, spojrzyj na nas z tej głuszy, Która swym tchnieniem głębokiem Ogarnia światów bezmiary, A którą ty wypełniasz swych bólów ogromem, O głowo owinięta cierniową koroną. Żałobna drogo nieohybnej kary Broczącej we łzach i przyjęków wtórze W ten pozbawiony końca pańskiego gniewu dzień, W którym w pożarach spokojnego słońca Szatańskim chichotem płoną świeże, Niezwiędłe róże grzechu i winy. Na ich purpurze osiadł posępny i siny Tej konieczności cień, Z której przepastnej głębiny, Złona pełnego niweczących tchnień, Nad boskiej woli złomem wyrosły zabójcze kwiaty. W pańskiego gniewu nieskończony dzień a Ewa jasnowłosa, matka gwiazd i ziemi, Upaja się ich wonią, schylona nad niemi. Kyrie Eleison, przez ciebie w proch wracają twe światy, O Boże Miłosierny, zmiłuj się nad nami. Od twego drzewa oderwany liść pędzi duch ludzki i naprzód i wstecz, niby garść kurzu porwana cyklonem. Przed nim i za nim płomienisty miecz iskrzy się ostrzem czerwonym. Przed nim i za nim wstają swych cmentarzy upiory wieków, naznaczone sromem winy i grzechu. I klną i bluźnią, i płaczą, jęczą, i syczą, i dyszą. Nieustającą rozpaczą. Od szaleńczego zamierają śmiechu w ten pańskich gniewów nieskończony dzień. O głowo owinięta cierniową koroną. Ty, co rozpierasz swej męki ogromem pierś konieczności. O głowo, której źrenice jako dwie pochodnie dogasające płoną nad krętą pustą, nieskończoną drogą i gasną. Gasną, a zgasnąć nie mogą. Zawrzyj swe oczy nad nami, nie patrz na boleść i zbrodnię. Jedno jest tylko w przestworzach widomem. Jedno w zachodniej płomienie jezorzy nad płomiennymi falami wiekuistego żywota. I nigdy w ciemnię grobu się nie złoży. I nigdy ciężkich stóp swych nie poruszy. By iść i iść i iść poza granice duszy. Jedno jest tylko jednem, Grzmiącym miedzianą surmą archanioła. Ponad pokoleń, pokoleniem biednem, W pańskiego gniewu nieskończony dzień, Wielki, wszechmocny ból. O Boże miłosierny, zmiłuj się nad nami, Niech łaska Twoja winy nam odpuści, A Ty swe skronie tul do zimnych opok, Do strzaskanych grani, Sterczących smutnie nad gardłem czeluści I płacz. Surma jęczy, surma woła, Giną w chmurach wichrów czoła, wałem mrzących mgieł dokoła, nieznany oddech miota. Jakieś potworne, dzikie kształty tworzy i po dolinach rozpędza ich stada i znów je skupia w przepasnej otchłani. I ku niebiosom wyrzuca ich kłąb i w jakieś czarne rosnuwa całuny ten niewidzialny, dreszcz budzący tkacz. I ciężką, mokrą tą przędzą pokrywa Wszystko co jest. Obiada, biada. Pierś światów przed chwilą tak żywa Kona pod strasznym ciężarem. Olbrzymy świerków padają strzaskane. Las się położył na skalisty zrąb. Węże kosówek, wyprężywszy ciała w kurczach śmiertelnych, Drętwieją bezwładne. na granitów pod ścielisku szarem spełznął na wieki. Kozice stromą oblepiły ścianę i patrząc trwożnie w bezmierny, daleki, w ten nieskończony chaos mgieł i cieni, runęły w żlebny grób. Rozkrzyżuj silne ramiona i paznokciami wpij się w twardy głaz. I odwróć oczy od onej przestrzeni, w której rozsadza horyzontu w krańce ta głowa w cierniu wieńczona. Nie patrz, gdzie siadła jasnowłosa Ewa. Wygnana z raju na wieczysty czas, mająca zbrodnię u swych białych stóp wieczyście żarta płomienistą rządzą, winy i grzechu. O duszo pełna miłości, a którą nieustanne szarpią niepokoje. Pańskiego gniewu zwalił się już dzień, trąbita sądu nad tobą rozbrzmiewa piorunną mocą archanielskich tchnienie. Pańskiego gniewu nieskończony dzień. Niechaj mnie sądzą. Niechaj mnie każą. Tak, mnie. Adama com na barki swoje zabrał z ogrodu to nadludzkie brzemię przygniatającej winy. I wieki wieków pnę się z tym ciężarem ku wiekuistej wyży. I z bladłą nie śmiem odwrócić się twarzą. Tam. Tym zmrokom, co zaległy ziemię, tam ku piekielnej przełęczy, na której siadła jasnowłosa Ewa, spadalcem grzechu swych białych stóp. Miliardy krzyży, opromienione okręgami tęczy, spadolnych z padolnych styksów powstają głębiny. W pańskiego gniewu nieskończony dzień, i rosną. Rosną w jakiś straszny las. Co wierzchołkami swych bolesnych drzew przeszywa wszystkie mgły i wszystkie blaski, które lśnią nad mgłami, wypływające z wszechmocy istnienia. O Boże miłosierny, zmiłuj się nad nami. Twojego gniewu nadszedł wielki czas. Głos już zagrzmiał chiobowy, niebios zwalą się posowy, zawiniętej owiniętej cierniem głowy. Rzeką i morzem płynie ciepła krew. W rzekę i morze krwi jej ból się zmienia. W świątyni Bożej zamilkł święty śpiew. Już się zasłona rozdarła na dwoje. Mur się już wali i skała już pęka. A krew w tych morzach, w tych czerwonych rzekach ścięła się w ciemny lód. Kyrie Eleison. Ogromna, niesłychana wiekuista męka. Z nieprzygasłymi oczyma, milcząca, cicha, jak zmierzch pobladła, na wklęsłych skroniach siadła, na wpółotwartych powiekach i na wydętych piersiach tych olbrzymich ciał, które do krzyżów przybiła nielitościwa dłoń. W kleszczach je swoich trzyma, wpija się w kąty ust, rabiona w kabłąk gnie, dręcząca wieki niezmożona siła. Jak śmiertelny szał, zastygły, skamieniały w godzinie konania. Swoim ciężarem się wgniata, w z przepasek odsłonięte brzuchy i biodra spłaszcza, kolana rozsuwa i pokrzywione czarne palce nóg, pokrytych siecią fioletowych żył, w zamarłych kurczach wydłuża. Ogrozo świata. O widma płynące w dal, w ten przestwór ślepy i głuchy, Wilgotny, mgławy pył, w te ciemne wnętrza bezsłonecznych brył, w potworne gmachy nadszczytowych chmur. Jeszcze nie zapiał kur, a na piekielnej przełęczy, nad dnem styksowych otchłani, siedzi pod złomem niebotycznej grani, pramatka grzechu, jasnowłosa Ewa, z gadziną zdrady u swych białych stóp, kryje Straszne, przed nami otworzyłeś grób. I płyną. Płyną te milczące krzyże, razem z ruchomym, wielkim trzęsawiskiem, które swą rdzawą kałużą oblewa męczeńskie drzewa. Wszystko, co było dalekim i bliskiem, co opadało w niedojrzaną głąb i w niedojrzane wznosiło się wyże, teraz tym wielkim, grząskim bagnem płynie. Pańskiego gniewu ostatniej godzinie. Kryje Światy pochłania nieprzebyty muł, światy od Bożych odepchnięte brama. A spod korzeni jadowitych ziół, spod kęp sitowia i trzciny i traw, z rowów, przepadlisk, wądolców i jam, pokrytych opalowym szkliwem zgniłych wód, zaczyna wypełzywać żmij skłębiony płód. Starne pijawki. Zielone jaszczury wiją się naprzód w puław i oplatają kręgami śliskimi męczeńskich krzyżów smutne miliardy z bagnistej wyrosłej ziemi, zapadłe w bagnisty kał. I oto głowy swoje. Dziwne, ludzkie głowy, świecące trupim tłuszczem z żółkłych, łysych czuł, o szczękach otulonych kłębem czarnych brud. Kładą na łonach tych pomarłych ciał I skośne, mętne oczy podnoszą do góry Ku ich schylonym skroniom I biodra, opasawszy w lubieżnym uścisku Z wilgotniałymi usty Szepczą im słowa rozpusty O Boże miłosierny, zmiłuj się nad nami W królestwie śmierci staje nagi szał W niedoścignionym błysku Tchnienie żywota przenika to, co od wieków zagasło, w pańskiego gniewu ostatniej godzinie krew świeża płynie z odrywających się od krzyżów rąk, z odrywających się od krzyżów nóg i głowa owinięta cierniową koroną. Ta głowa, która przez twór wypełnia bezbrzeżny, podnosi ciężkie powieki i patrz. Jakaż to orgia dzika, jakiż to chaos, mąk, kryje eleison. Idą nasi z martwych wstali, ogniem wojny świat się pali, tłumy w krwawej brodzą fali. Adamie potępione, zwróć się strasznych dróg, Zawiśnij na swym krzyżu sterczącym w niebiosa. Nie patrz, gdzie w spokoju. Ewa jasnowłosa, piekielny zająwszy próg, do rozpustnego przytula się gada. Obiada. Idą nasie wstani Wokumści wyskrzy się gniew. Rozpaczy kurcz wypręża rozchylone wargi. Kroplisty pot oblewa policzki zapadłe, kudły włosów zlepia gęsta krew. Zwyciem hien, z rykiem lwów. Z psów szczekaniem, z koni, które cugli nie zaznały. Łkając, jęcząc, grożąc, klnąc. Poszarpane miecąc skargi. Pędzi tuman ludzkich rząd. Ten upada. Ten się broni. Temu dłoń ścisnęła krtań. Ten się w swojego brata paznokciami wrył. A tamten zęby szczerzy, poszarpawszy ramię. A ten olbrzyma ręką pochwycił dwie nogi. I rozdarł na dwie szczypy tułów heraklowy. I w ciemną rzucił bezdeń. W sądu straszną noc. A z parą szklanych, martwych kul, rozsadzających oczodoły, biegnie bez końca, bez końca, bez końca, gnając przed sobą bratobójczy chów. Niemy i głuchy strach. Zakryj błędne źrenice ścigane, Adamie. Nad tobą, tam... U szczytu złocisto włosa Ewa. Jej grzechu ciężar zgniótł cię. Stanąłeś w pół drogi. Zakryj błędne źrenice i na wieki wieków rzuć się w przepastny żleb. Enoch i Eliasz z proroczymi księgi przyszli obwieścić szalonemu światu pańskiego gniewu moc. Lecz nim zdołali rozedrzeć swój płaszcz, nim głos wytrysnął Z przepełnionych łon Padli w zamęcie spadających gwiazd Zgaśli Jak słońca Na to wzniecone w przedpoczątkach bytu a żeby zgasły Amen Szum się wielki stał dokoła Kiedy surma archanioła Na ostatni sąd zawoła Głos rozlega się ponury Jak grzmot leci złotopióry Z dolinami równa góry Drży strworzona światów dusza, a on głębie mórz wysusza, Kości wieków w grobach rusza. Gwiazdy z orbit wytrąciła, Archanielskiej trąby siła, Już rozwarła się mogiła. Idą na się z martwych wstali, Ogniem buntu świat się pali, tłumy w krwawej broczą fali, Z wyciem hien, z rykiem lwów, łkając, jęcząc, grożąc. Klną, pędzi tuman ludzkich rząd. A on, potężne łono, przepotężnych łon, Jasność jasności, zmrok zmroków, Łaska łask i gniewów gniew stanął nad skonem żywota. I rękę położywszy na głowie boleści, Na niezmierzonej, cierniem opasanej głowie, Wypełniającej wszechświatów przestwory Rozpoczął sąd Biją pioruny, a nad pioruny idzie jego zew Ogrom bytu błyskawic wszystkich nie pomieści Jego światłość złota strzela nad pełnię Nad ogniste łuny błyskawicowych potoków Czym jestem wobec ciebie? Ja z rajskich włości Zabrał z sobą Wygnaniec Tę łamiącą winę I teraz ginę Od wschodu do zachodu Tułacz nieszczęśliwy Pod nieuchronnych wyroków W początkach dnia I nocy wzniesionym obuchem Stopę swoją złożyłeś Na pokoleń grzbiecie I sądzisz są. Płaczów i jęków słuchasz niesłyszącym uchem i sądzisz, kryje eleison. Na mękę wieków patrzysz niewidzącym okiem i sądzisz, kryje eleison, niewiasta z rozpaczliwym krzykiem rodzi dziecię. Ty jego duszę grzechu oblewasz chyzopem i sądzisz, kryje eleison. Wichr idzie po rozdrożach westchnieniem głębokiem ku twojej wyży. Modlitwy niesie krwawe, przybite do krzyży. Ty sądzisz. Kyrie eleison A kto mnie stworzył na to, ażebym w tej chwili odziany potępienia podartą żałobą Kawałem kiru zdjętym z martwego świata wił się i czołgał przed tobą I martwym osłupiałym z przerażenia okiem Strasznego sądu wyławiał płomienne, świat druzgocące rozkazy. A kto mi kazał patrzeć na te czarne głazy, Rozpadające się na gruz pod mocą twojego gniewu, przeraźliwy Boża! Na głazy, te, gdzie straszny owoc twego drzewa Złocisto włosa Ewa do piersi pierś padalca tuli obnażoną O głowo przepasana cierniową koroną. Któż się nad dolą zlituje sierocą? Nad moją dolą, której, Boże, twe ręce z nie wyzwolą. Kyrie eleison. Patrzaj. Kyrie eleison. Ona swą białą dłoń kładzie na jego skroń. Nad trupią zapadniętą, zżółkła skroń zleniałą. Kyrie eleison. I podczas, gdy swe sądy sprawiasz, Ty, o morze niewyczerpanych gniewów, Ona swym okiem patrzy w jego oczy, Omdlewającym okiem, są. I nagie uda drżą, Palcami rozczesuje złoto swych warkoczy, I falą złocistych włosów osłania jego nagość I pieść, i pieść. Ustami czerwonymi bladość jego ust. Kyrie eleison. Wężowe jego kręgi opasują biodra rozlubieżnionej boleść, a ona, wyprężywszy swe rozpustne ciało nienasyconym oddycha pragnieniem. Kyrie eleison, na łonie jej spoczęła czarna, lśniąca broda rozpalonego szatana, co świat umierający okrył swoim cieniem a ona w zbrodniczych pieszczot rozdawaniu szczodra zamknęła w drżącego biodra, w nabiegłe rządzą ramiona. Kyrie eleison. Mą duszę pali wieczna, niezamknięta rana. Któż mi lekarstwo poda? Ojcze rozpusty. Kyrie eleison. Nic, co się stało pod sklepem niebiosów, bez Twej woli się nie stało. Kyrie eleison, o źródło zdrady. Kyrie eleison, przyczyno grzechu i zemsty, i rozpacz szaleńczego śmiechu. Kyrie eleison. Sądź, sprawiedliwy, krusz światów posady. Rozżegnij wielki pożar w tlejącej iskierce. Na popiół spal Adama oszukane serce i płacz. Z nim razem płacz, kamienny, lodowaty Boże. Niech Twa surma przeraźliwa echem płaczu się odzywa nad pokosem Twego żniwa. Dwujęzycznego smoka, szatana o trzech grzbietach zwalczył w wielkim boju Archanioł Pański, Michał. I zginął w odchłani. Amen. I stał się koniec świata. O chwilo spokoju, zgasł płomienny głos proroka, i wieczności noc głęboka Nieprzejrzaną jest dla oka, a ja, wygnaniec z raju, tułacz nieszczęśliwy, Zesłany, aby konać na te ziemskie niwy i patrzeć, jak pod złomem niebotycznej grani Usiadła matka śmierci, Ewa jasnowłosa, pieszcząca węża grzechu. Posyłam w niebiosa opadłe nad wieczności tajemniczym mrokiem to moje wiekuiste, nieprzebrzmiałe Amen. Amen. W umarłych bytów milczeniu głębokiem słychać jedynie Amen. Moje straszne Amen. O Boże Miłosierny, zmiłuj się nad nami. Kyrie Eleison. Przede mną przepaść zrodzona przez winę, Przez grzech Twój, Boże. Ginę, ginę, ginę. Amen. A cóż powstanie ponad nicościami, Gdzie ongi były światy, I ja w chęć życia bogaty, A dziś w umarłych postawiony rzędzie. Niech nic nie będzie, Amen. Bo cóż być może, jeśli ja zaginął, Na wszystko mrok nicości nieprzybyty spłynął. Amen.